Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi bái, aijja hodún beci dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor asé, alok alok zagar hóbor asé bái. Aijja beca beci alok alok zagar hóbor asé. Toi hás gorí foila cúrut toi añára report ziyán hoiyum yián óilde Amerikar torfóttu dawa goijjé dé. Amerikar news channel Axios, onora zibá dekóra beci dhoóñr news. Ibá mazé dawa goijjé dé Irane noiya uggúa proposal diyé. Noiya proposal mane foila zibá proposal diyé accíl, ibáttu kessú update gorí, lari sari gorí óite fare, hom gorí gorí. Foila ibá Amerikaye reject goijjé. Étolla bóli ehón Irane areggúa noiya update gorí gorí proposal Amerikalla bóli diyé. Amerikare diyé en hoiyóre report or mazé dawa goijjé. Yar bade report yiánor mazé hoóde arekkán hotá hoiyé yián óilde White House, Amerika ziyán White House asé, ziyánor mazé hár ekkán cisore faisala goré, e White House e iye zibá proposal areggúa noiya gorí update gorí gorí hom gorí diyé dé, íbaré yó mane ki nogorér, mani noloito nosár, íbaré yó bála proposal noó, en hoitó sár. Monmat Amerika ful goddari gorér dé yián dahá zar bái. Foila proposal diyé dé íbaré reject goijjé, abar areggúa proposal diyé dé íbaré accept goríbolla razi. Buijjó né? Yar deal óibolla bóli ibá meaningful noó, ibá mani ola noó proposal ibá yó. En hoiyóre bái Amerika ibáre yó inkar goríbolla bóli ore mane accept goríbolla razi. Tindilla buzá za dé Amerika toiyari gorí félaiye Iranor hamla goríbolla, noóile Iranor foila Iranor jinis mane fán fán goré ehón fottí bar ma inkar goré dé dahá zar. Toi bái, házir ekkán sobse beci dhoóñr ar zoruri hóbor óilde, onora sóiya, Donald Trump or torfóttu nizor decór ziín dhoóñr dhoóñr media ókkol asé bái, íinore keén hoiyé hoibar né? Ehón zodi Irane zodi ar Iranor ehón hár ekkán cis luksán ói giyé goi, luksán ói zaigói fore yó, hár ekkán, Donald Trump hoilla cúndor gorí hoiyé, hár ekkán cis mane luksán ói giyé, Iran military komzur ói giyé goi, Iran missile hótom, drone hótom, edin hoiyé dé lamattú ziyán asé yiánor mazé bekkín hoi bade Donald Trump or torfóttu zodi se hon zodi Iranor military bekkúlun hátiyar félai di, dóla bota loi zodi surrender ói zagói, e yiánore dó hon añárar ze decór ze media ókkol asé, dhoóñr dhoóñr Wall Street Journal, CNN, ar endilla kessú dhoóñr dhoóñr media ókkolor nam diyé. Media ókkol ín bekkúlune ki hoibó hoilé Iran zitte hoibó. Iran zitte hoibó. Mane Donald Trump yián buzaito sádde yiántun, añára zeén goijjúm goijjúm, añára zitiyó, añára luksán goillé Iranor, kintu añára media ókkol ziín asé íine Iranore zita dahá, Iranore zita dahá, añára Amerika no ziti dé yián dahá, hárai dé yián dahá, asólor mazé yián no bái. Ziín dhoóñr dhoóñr media ókkol asé, ín bekkúne fura fura investigate gorí ore, field or mazé lami ore, buijjó né bái, endilla cek gorí sai bade facts ziyán sóiyi ziyán asé yiánore tuli de. Kintu sóiyi ziyán asé yián óilde ki bái, asóle, asóle Amerika háijje. Te Donald Trump or hotá óilde ki, añára zitti en hoó, en hoó foredde. Ziín Amerikar dhoóñr dhoóñr media ókkol asé, ínor report mutabek, ínor hotá mutabek, Amerika fulfil háijje dé yián dahá zar bái. E Donald Trump e yiánore ulda gorí buzaibolla sádde. Mane media ókkol añára zedin goijjúm goijjúm, media ókkole Iran zitte dé yián dahá dé en hoitó sádde, endilla daháibo dé en hoitó sádde. Buijjó né? Asóle no, media ókkol kintu exact 100% sóiyi dahá dé bái. Toi házir ekkán report óilde, toi giyar Dubair ziyán nuclear power plant or uore hamla óiye, hamla ónor fore drone attack óiye duro, yiánor duara ar endilla Donald Trump e ki goijjé, dhomki diyé Iranore, ar endilla Turkir minister or torfóttuno condemn goijjé, ar kessú decóttuno condemn goijjé, kiyólla hoilé Dubair nuclear power plant, kintu nuclear nam dile onora motto hótornak nuclear no, peacefully nuclear, buijjó né? Peacefully nuclear plant or uore hamla goijjé dé yiánolla bóli ore Amerikaye dhomki diyé Iranore, ar oinno oinno dec ókkole yó condemn goijjé hamla ibare, kintu Iran ibare inkar goijjé, añára no gorí, en gorí onora háilla report or mazé beci cúndor gorí explain goijjé. Toi bái, házir arekkán hóbor de Turkir president Recep Tayyip Erdogan, ziba asé, ibar torfóttu hoiyé de, añára mane kucíc gorí, Erdogan or torfóttu hoóde ki, añára hár o step uba loito sair, o step ziba niki zibar zoriya elakar mazé ziín tension ókkol ór, ínore hom gorí, elakar mazé ziín hálot ókkol soler, tension ókkol soler, ín hom óibolla bóli ore hár o step loibolla bóli añára toiyari gorír, en gorí Turkir president or torfóttu hoiyé, mane añára kucíc gorír elakar mazé ziba jong soler de asé, ziín hálot hóraf óiye de asé, ínor duara hom luksán óibolla bóli ore añára kucíc gorír, en gorí endilla Turkir president or torfóttu hoiyé. Yar baade aró hoiyé de, hás gorí bái arekkán hóbor, yián óilde Turkir bútore uggúa, kiyá en hoilé, uggúa gun loiyóre maincé gun fire goijjé. Toi fire gorónor duara sair zon foijjonto manúic mara giyé, ancto zonor uore foijjonto endilla manúic gáil óiye en hoitó sár, buijjó né? Hoóre Turkir bútore. Uán report yián loi alok, alok óile yó zetóma Turkir babote hoiyé bái, ese pa uán ó hoi félai diba, buijjó né? Toi yá motto yián labba Turkir zaga foribó abar. Ekkattú lori ore. Ese pa yián orar agottú hi gorí félai de Turki yián hoó Turkir bútore uggúa gun loiyóre manúic endilla yar age Turkir mazé bout bar, onora bout bar hóbor maze hoiyé de táibo, onora yó añár entún lok no faile yó nemekká lok faibo de táibo. Buijjó né? Toi báiyain, házir Turki hoódde mane tension homibolla buli, elaka ma infect homibolla buli kucíc gorí en hoilé báiyain, onora uggwá báfo sai. Beci deri ói giyói báiyain, beci Folostíni manúic mara giyói. Turki ki homibolla gorédde añára hoi no fari, kintu Israile zin gorér en loi dehá zadde Israilore hono dece ruki no faribó. Toi báiyain, aijja hóbor beci ar alok alok zagar hóbor hísabe añí bum bum hoi félai. Óde foilar dikká hom thaimor beci ói zagói. Toi báiyain, onora só zibá endilla Raciar zibá ki asé, foreign minister asé, íbar torfóttu báiyain Iranore support goitté goitté, mane support gorédde asé, kintu support gorár ma ki hoiyé sóiya. Íbar torfóttu hoiyé de Iranottú furafur right asé. Furafur Iranottún right asé, mane hók asé. Kiyór hók asé en hoilé Irane uranium enrich goríbolla buli, uranium banaibólla buli óre fulfill hók asé, kintu mane íbar torfóttu ar ki hoiyé peaceful en hoiyé, peacefully hoilé mane peacefully Irane zin gorédde, peacefully Iran hono nuclear no banar. Étella buli Iranottú furafur right asé uranium enrich goríbolla buli óre furafur hók asé en hoiyé Raciar torfóttu Iranore support goijjé. Toi báiyain, Strait of Hormuzor babote kessú hoitó saidde onora só, Amerikar Center Command torfóttu ki tullí, íbar torfóttu hoódde, mane zibá añárar ki asé, illa barricade asé, lamat, Iran lamat zibá block lagai de asé, íba furafur haz gorér. Toi íba itara entu report or mazé hoódde mane ze, 18 tarik kiya, añára mane ki goijjí hoilé endilla beca beci jaáñs ókkol, beca beci mane 84 gán hoiyóre felaitté. Endilla 84 gán foijjonto jaáñsore añára ki goijjí endilla wapes Iranor ikká durai di felai en hoiyóre itarar torfóttu hoiyé. Amerikar Central Command or torfóttu hoiyé wapes mane Iranottú neiliyóre tel edde giyé asé, óinno mikká zadde endilla jaáñsore 84 gán foijjonto jaáñsore añára wapes Iranor uzu durai di felai en hoiyóre hoiyé, mane itarar torfóttu buzái sadde añára ze barricade lagai de asé, íba furafur haz gorér. Íba behazot lagai de no, yíanore buzaibólla bála obosta, kintu buzar. Toi báiyain, arekkán Amerikar US Central Command or torfóttu ekkán sóbi jari goijjé, ar lekké de mane F-35 zin asé ín, fighter jet zin asé íne mane fueling gorédde, illa sairó ottu ítara Middle East sairó gurer báiyain, elakar mazé ki gorér, fanir uore, fuanar uore, Arob dec ókkolor uore ín gurer báiyain, Iranor asepase ín gurer. Étolla buli toi ínor mazé ki gorá forer, fuel bora forer uwa. Fighter jet ottún, fighter jet or mazé, tanker ottu fuel bore urar mazé uwa, íba loi fuel bore duwa. Fore, eri Middle East or mazé. Toi ekkán sisor uore, ekkán jaáñsor uore, ekkán fighter jet or mazé fuel kiyólla bora forer, añára hoi fari de. Yían zodi solat dóile, fuel zin asé zodi home dóile, toi fuel abar bora forer. Endilla, ehón to hamla no gorer, toi kintu hamla no goille ekkán jinis yían buza zadde, Amerika furafuri active asé Middle East or mazé. Fighter jet loi sairó ottu gurer de yían buza zar report yían mutabek. Toi báiyain, házir ekkán beci dhoóñr zoruri hóbor, añí ekkán gorí Sudanot zaiyum, Bering loi zaiyum de report loi. Toi onora só Sudanor mazé ki halot soler, report aró beci dhoóñr dhoóñr asé, hoi felaiyum, yían goli zaibo hísabe añí onora yían agottú hoi felai di. Toi báiyain, Sudanor mazé 3 lakottún baró beca beci manúic ehón displace ói giyé hoddé báiyain, holak 3 lak foijjonto manúic. Kiyólla hoilé Sudanor army edde ar RSF zibá asé group, íbar maramari soler, tará alok alok zagar mazé manúic ókkol yíanttú lori zagói forer, yíanttú onora hoto hoi faro, illa Mog bagir hal, Mog bagi ze Rohingyar halot goijjé endilla aribo. Toi endilla goitte goitte 3 lak foijjonto manúic displace ói giyói báiyain, októr hána októr mazé hái no farer, Gazattún baró beca beci manúic illa 2-3 bosór inor bútore Sudanor mazé mara giyé báiyain. Wacca tirecca, wacca tirecca báiyain, Gazar mazé zedún manúic moijjé niya, hána hái no fare, yáttun baró 10 gunna manúic wacca tirecca Sudanor mazé moijjé 2-3 bosóror bútore. Buijjó né báiyain, Gazattun baró, Gaza zedún mara giyé, Israile zedún hamla gorí mari félaiye Gazar mazé báiyain, edún, ode yáttu aró beca beci manúic Sudanor mazé mara giyé báiyain. RSF edde ar zibá army asé Sudanor, ei inor mazé ziín maramari soler, inor duara. Toi onora báfo Sudanor halot hondilla soler báiyain. Sudanor unoto, Sudanor mazé 90%, 99% foijjonto uore musolman asé de báiyain. Buijjó né? Toi musolman, musolman ar Dubai zoriya ei mamela iín soler báiyain. Dubai RSF zibá asé, íbar uggwá alok group, íbare support gorer, support goronor duara RSF zibá asé, íbar mozbut óire, zibá gom officially group asé, army asé, íbar loire hamla gorer, jong gorer, zinor zoriya mamela iín. Toi Arob decor halot hondilla asé báiyain, hondilla. Buijjó né? Toi onora Sudanor maincólla dua goriba. Toi báiyain, arekkán zoruri hóbor onora sai, Iranor bútore ki soler. Toi báiyain, házir Iranor zin maiyafuain ókkol asé, toi inore ehón hátiyar sola cíkar báiyain, hátiyarore keéngori load gorí, hátiyarore keéngori bore, keéngori active gorí, keéngori hamla gore, endilla Iranor zin maiyafuain ókkol asé, inore ehón cíkar dilla saf gorí dahá zar. Kiyólla hoilé ehón halot aró beca beci hóraf. Endilla ekkót zodi hamla goré dóile expert ókkolor report mutabek endilla ground operation solait fare, Amerika de Israel miliyóre Iranor hélaf ground operation solait fare, sirif uttú hamla goribo de no, ground operation solait fare. Tolla buli Irane furafur toiyari gorér dua, buijjó niya? Endilla gorí gorí. Toi bái, házir onora arekkán report sai, sirif report or uzu no sai, onora sóbir uzu yó só. Sóbir mazé hoddúr hátiyar ókkol só bái, alok alok, ar hondilla monga monga hátiyar ókkol só bái. Toi bái, iín óilde Iranor intelligence or torfóttun endilla iínore ki goijjé de hoilé seize goijjé de, seize goijjé de hátiyar. Iínore Erakor dhákot kunot uggwá Kurdish er uggwá group asé bái. Group ibáre Amerika Israel miliyóre hátiyar ókkol dile Iranor uore hámla goríbolla, buijjó niya? Endilla hámla ókkol, hátiyar ókkol diye. E Kurdish group zibá asé bái, Iranor bútore hátiyar ókkol iín golai ar Iranor bútore endilla maramari ókkol sola diya. Buijjó niya? Hámla, Iranor luksan goré de, Amerika de Israel ítarare tiañ der, hátiyar der. Toi Iranor luksan goitté faida ki? Ítarar ham óilde nidi. Toi kintu kamiyabir sáte Iranor intelligence agency ziín asé, ítara illa hóbor faiyóre, illa cába mariyóre, tarár hátiyar ókkol ziín asé, iínore zob goijjé bái. Ki goijjé? Tarár hátiyar ókkol ziín lok óiye, iínore zob goijjé. Kintu manúic ókkolore zob goijjé né no goré, iínor bútore honó leká no zai. Toi bái, kintu jong cúru óiye lóti e foijjonto report mutabek Iranor torfóttu ekká report bair goijjé, ziyanor mazé 6500 foijjonto manúic Irane arrest goijjé, 6500. Israel olla bóli de, Amerika olla bóli jasusi gorér de, endilla 6500 manúicore Irane arrest goijjé. Zeçé bútore Iranor decóitta manúic ar baár decóitta manúic bekkín milai zulaiyóre asé, ziíne hoilla jasusi gorér de hoilé alok alok zagar sóbi ókkol mari mariyóre endilla Amerika de ar Israelor intelligence agency ókkolore, Mossadore, CIA re illa help gorér de, modot gorér de, endilla hoó zar bái, 6500 jong cúru óiye lóti e foijjonto arrest goijjé. Kintu bái, iín ítarar hélaf beca beci investigation ókkol soler, ítarare sóiyi sóiyi zodi endilla jasusi goijjé de hóbor zodi faiyé de óile, hodúnore bái ekkán cók gorí gorí arrest goré de asé, ítarare investigate gorí sóiyi sóiyi zodi endilla lok faiyé de óile bái ítarare ar sóiyi sabet ói giyé goi de óile ítarare ar time no de bái, direct hoçé faro na, direct uore. Ókkol hóbor san fáñci. Te házir arekkán sobse dhoóñr ar zoruri hóbor óilde, endilla jongor thaimor mazé, endilla Pakistan loi, yar age uggwá Pakistan loi uggwá Iran, Saudi Arab loi agreement accíl, defence agreement. Eibar mutabek, defence agreement mani uggwá ekkánor hámla óile bekkúnor, duniyar hámla. E defence agreement ibar mutabek, endilla Pakistane Saudi Arabor mazé 8000 foijjonto endilla fighter jet, drone, defence system, ín bekkín milaiyóre, drone, fighter jet, defence system, ín bekkín milaiyóre, 8000 foijjonto endilla cis wani yián loiyóre, endilla Iranor mazé ki goijjíl hoó, mani Iran hom, sorry, Pakistanor mazé loi zaiyé hoiyóre riportor mazé sabit óibo. Mani riportor mazé ki óiye sabit óiye, Amerikar de Iranor zin hálot ókkol soler, jong ibar mazé Irane yó to Saudi Arabor uore hámla goijjé. To hámla no goittó buli hono Pakistan ín bekkín no nizaito. Hámla goijjé de yián olla buli agreement zetór mazé asé, Pakistanottún hámaka Saudi Arabor sáñt diya foribo 100%. Te Saudi Arab sáñt diyé de, buijjó niya? Kintu ehón direct kene Iranor uore hámla gorí no fare, Pakistane Saudi Arabor sáñt diyé de. Kiyólla Saudi Arab nize no gorór hámla, ite tumi Pakistane zai gorí fariba né, agreement goijjé hoiyóre no faribo. Kiyólla no faribo de, Saudi Arabe hosúri goijjé, tolla buli Irane to Saudi Arabor uore hámla goijjé. Military base inore estemal gorí Saudi Arabe, military base estemal goijjé Amerikaye, Iranor uore hámla goijjé, Iranor supreme leader foijjonto mara giyé, honto to illa manúic ókkol mara giyé, hodún gura fuain mara giyé, hodún illa manúic ókkol mara giyé, onora deikká. Te ére zodi Arob dec ókkol zodi Amerikar de Iran, Israelore support gorí gorí Arob dece zodi Iranor uore hámla gorí dile bái hondilla fezara hoto óibo bái. Iranor supreme leader foijjonto mara giyé, eh? Yar bade zodi Arob dec ókkol zodi guccá gorí tarare uore hámla gorí Iranor uore, beci fezara ekkán hoto óibo. Kintu hámla tara no goré, kintu kissú kissú riportor mazé tara bútore bútore Saudi Arab de endilla Kuwait e hámla goijjé de sabit óiye. Ar endilla Bahrain e hámla goijjé de sabit no óiye, Dubai, Saudi Arab e bútore bútore hámla goijjé de sabit óiye, kintu Dubai e goijjé de 100% sabit óiye. Tobe ekkán beci sobse dhoóñr zoruri hóbor Lebanonor babot, tobe beci sintar hóbor. Te onora saiyó riportor mazé hoódde endilla hámla to lagatar gorát asé de asé Lebanonor uore Israele, kintu bái Lebanonor ehón zibá kobza gorí aró elan goijjé de asé bái. Kiba kobzar babote zette elan soler din din, yá bade loti ehón bái, onora ze iyóre sóbi gorí, sóbi mane cóño gorí ekkán odde kissú asé bare na, bulldozer asé, fóñça gari hoi diri añára. Ílle bái ehón Lebanonor bútore saf gora cúru goijjé, Israele zin banga sura gór bari ókkol asé, ínore saf gora cúru goijjé, kiyólla hoilé settlement goríbolla buli. Yahudi ókkolore loi zai rakíbolla buli. Mun mat Israele sirif elan goijjé de no bái. Añára Lebanonore kobza goijjum hoi elan goijjé de no bái. Israele kobza goríbolla buli zin process asé, saf gora asé, settler ókkolor gór bari ókkol saf gorír, zaga bira ókkol saf gorír, settler ókkolore gór banai dibolla buli. Tobe hálot hoilla solo, sobai Lebanonor babote. Ede fura duniyaiye báfe de dila, kintu ede 45 dinor ceasefire uggúa asé, Lebanonor officially government loi 45 dinor uggúa ceasefire asé. Ceasefire ibá gorí bade lagatar hámla ókkol gorát asé. Mane hámla ókkol gorát asé, kintu abar settlement goríbolla direct gór banaibólla bóli, settler ókkolla bóli ore, ere ki gorér ehón? Saf gorér, zaga saf gorér hoçé Lebanonor mazé bái. Ehón Israele Lebanonor endilla zibá border asé, ibáttun baró 45 mail bútor mikká goillé en hoddé bái. Buijjó niya? 45 mail hom, sorry, 55 kilometer bútor mikká goillé en hoddé bái. Border ottu loti bútor mikká Lebanonor ekká Israele hámla gorí gorí, endilla ki gorí gorí, attack gorí gorí gorí, meri ground operation ottu goillé de, ottu to hámla to Lebanonor agagura gorér. Kintu ground ottu military iya, military Lebanonor bútore 55 kilometer foijjonto bútore goillé en hoddé bái. Te onora báfo Lebanonor hálot hondilla gorér Israele. Kintu ore 45 dinor ceasefire asé, kintu hámla soler, kobza gora, kobza, bútore bútore kobza gorér, settlement goríbolla bóli saf gorér Lebanonor. Te báfo, Israele ki gorér? Arob dec ókkole ki gorér? Arob dec ókkole ezonore ezonore hámla gorar mazé bezi giyói. Te bái, házir ekkán zoruri hóbor óilde, te endilla Qataror official loi ar Pakistanor foreign minister loi hotá hoiyé, mane zibá jong soledde asé elakar mazé, ibáre kibábe hótom gora za, kibábe hótom gora foribó, ar inor babote mocuwara ókkol goijjé de asé. Kintu bái, Arob decor honó hotáre na Irane fúne, na Amerika Israele fúne. Honikka no fúne bái Arob decor hotá. Kiyólla hoilé ítara to telor deke asé de, tiya foicá asé de bái. Hátiyar nai, ehón to bekkín hátiyaror bole na soler. Buijjó né bái? Toi Arob dec ókkol zini ekka ekka norom óiye, sín bekkín óilde Iranor misailor duara. Añí guarantee di hoibar. Buijjó né bái? Toi ekkán jinis yián saf gorí buzí fari añára, ehón bar gar gudda edde bol soler, telor deke asé, tiya no soler. Buijjó né? Te hísabe ehón añára Arob decor hotá honikka no fúne, kintu Arob dec ókkolottu ekkán jinis kéyal gora foitto de, Israel Amerikaye ki gorér, Irane ki gorér, yián ore kéyal gorí gorí ítarattú Iranore support gora foitto. Ar endilla Iranore iya gora foitto. Ehón to befura duniya ehón Amerikar dore, Amerikar domkir duara ehón bekkún Amerikar kuccá zai boi táke. Buijjó né bái? Ar tolla bóli ehón tará Amerikar kuccá zai boi táke, ehón Amerikar hélaf kessú hoiyó no farer tará. Ziyánor zoriya tarár luksán ór, ziyán tará ot faiba de mati no farer. Te bái, házir ekkán sobse beci ar zoruri hóbor bái, kiyólla hoilé onora sóiya IEA. IEA hoilé endilla ibá uggwá group, International Energy Agency. Energy hoilé ki hoilé, energy hoilé bái telor de, gas ódde de, inore energy hoó de. E International Energy Agency bái, agency ibá uggwá agency. Te bái ibár ham óilde fura duniyar mazé telor de gasor hom ódde óile ibá NGO ibá, mane ibá agency ibá ttu beca beci telor de gas tará din thalai ere. Mane fura duniyar mazé telor de gasor crisis óile mottor, ibá agency ibáye telor de gas inore bair gore, fura duniyar mazé telor de gasor homi soler, crisis soler, inore hom gore. Toi ibár torfóttu bái International Energy Agency, IEA. Amar nuclear or ibá buli tari base. No. Toi bái, ítarar torfóttu direct bái hoódde ehón hálot beca beci hóraf. Ehón hálot beca beci hóraf. Ehón ki gora foribó hoilé, mane ehón zin telor de, mane gas asé de, energy ókkol asé de, zin asé, inor babot bái warning diye telor babote. Mane eçé dó ki ói zargói, hálot hóraf ói zargói, eçé dó hom ói zargói. En hoiyóre warning der bái. Mun mar ekkán jinis buzai de sar de yián óile, telor de gasor, buijjó né bái, Strait of Hormuz ore bon goronor duara telor de gasor dam bari zargói, telor de gas bari zargói, ar zin IEA zin raikké de asé telor de gas, ín ó homi zargói, kiyólla hoilé tará telor de gas ín zin, ehón bout decor mazé telor de gas mohónga ói giyói, homi giyói. Te ítara zodi ín bair gorí, bair gorí, ítara zodi furai fela, te fura duniyar mazé hálot aró hóraf ói zaibo. Te mun mar ekkán jinis buzai sar de, telor de gas hoto osto óibo, zette niki Amerikar de Iranor Israelor ze jong asé, hótom óile telor de gas osto óibo. Toi hótom goríbo holla hálot bilkul goríbo dilla dahá no zar, onora cúruttu report ókkol zin hoiyé ín buza zar de. Toi bái, házir arekkán hóbor óilde, Israelor court or mazé endilla zibá ki asé, uggwá kanun fas goijjé de asé yar age loti, ek mac dui mac age loti óiye falla. Kanun ibá óilde Folostinor manúic ókkolore bái fáñci de felon. Folostinor manúic ókkolore fáñci de felon. Ehón report yián mazé West Bank or manúic ókkolore bái golaiye hoóde sar. Mane West Bank or mazé manúic ókkol asé, foila óite fare Gaza mazé manúic ókkol asé, únore fáñci dibar babote hotá hoil de. Ehón aijja abar report amar loi fua zade, in West Bank or manúic ókkol asé, inore yó sáza dibar babote Eilla ki gorí félai, mane sáza bana hoilla, sáza no, ziyólot no maribó de no bái, direct fáñci di félaibolla. Settler ókkolor uore zodi hámla goijjé dile, direct fáñci di félaibolla buli, taralla buli kanun fas goijjé Israelor court or mazé. Buijjó né bái? Ehón fura Gaza to, West Bank to. settler ókkolor uore zodi hámla gore dóile, ítara ekkore fáñci, ítalla bóle honó ki nái, honó matamati nái, mazé endilla zibá fas goijjé de asé báiyain. Te íbar mazé ehón West Bengal manúic ókkol yó golai, tobe en kanun ibá óilde, te se ibá kanun settler ókkole Folostin ókkolor uore hámla goille honó bisar nái. Settler ókkole, Yahudi ókkole de Folostini manúic ókkol loi zaiyóre uñzi uñzi hoijja bazaiyóre, uñzi uñzi hámla gorer goi dile marer dóile yó honó hotá nái. Kintu Folostini ókkole zodi wapes ítarare zodi maijjé dóile, át lagaiye dóile, ítaralla bóle fáñci. Ítaralla bóle ki báiyain? Fáñci. Te e kanun ibá ki báiyain? Aijja añí onora foijjonto hoi fari dóile kanun ibár babute fura duniyai international agency ókkole, UN ye inkar goijjé endilla, inor babute endilla no goríbolla bóle. Kintu Israel maner, Israel honikka hotá fúner, international agency ókkolor hotá no fúner. Buijjó né? Zeén mone hoó en gorér de, international law ziín asé, ekkán uddá maner de Israel, na, ín aijja no, agere tin no maner. Kintu international agency ókkol yó fura duniyai Israel hélaf kessú gorí no fare, kiyólla hoilé Amerika dar kessú Europe dec Israelore dóri boi táikke de yíanolla bóli, Israelore basaibólla kucíc gorér ar basar de yíanolla bóli gorí. Buijjó né? Toi aijja añí onora foijjonto hóbor yían hoi faijjí dóile, hóbor yían Arob decór government ókkole no fúne, dhoóñr dhoóñr leader ókkole no fúne, Arob decór manúic ókkole no fúne yían. Toi tará ki gorér de? Tará ki gorér de? Uggúa nizor nizor uggúa sual foida óibo. Aijja 57tán musolman dec asé. Kintu honikka ehón cúndor gorí mater de Folostinor manúic ókkololla bóli re, ar Iranolla bóli mater de, mater de dahá bilkul no asé. Tobe báiyain, onora soó report ekkán. Flotilla hoór uggúa ar uggúa jaházor group yar age zibá accíl íba dhíkka ódde. Endilla uggúa group zibá hána ókkol loiyóre, modot ókkol loiyóre Gazat mazé zaibolla saádde re. Toi ítara group íba agottú Turkir mazé aiyóre tíail, Turkittú abar Gazat mazé zaibolla bóli ítara zama rowana loiyé. Toi endilla UN international sea doriya tákite Israele endilla ki goijjé, zaiyóre ítarare dóri loi félaiye, dóri félaiye. Mane international water tákite ítarare zaiyóre Israelor force ókkole zai ítarare dóri félaiye bái. Flotilla hoilé manúic ókkolore bái, endilla giya ókkolore, expert ókkol, endilla ar zin ki ókkol asé, endilla activist ókkol asé, endilla miliyóre hána fina ókkol loiyóre Gazat mazé aiyér dé. Endilla ekkán mane endilla boat loiyóre aiyér. Foila endilla hokkán boat loiyóre, beca beci boat loi accíl, Israele arrest gorí félaiye, ítarare abar wafes durai di félaiye. Endilla abar aiccé dé, buijjó né, abar aiccé dé. Foila Turkir mazé ziraiyé, Turkittú abar direct Gazar mazé aibólla ítara Gazar mazé bacá diyé, endilla international sea tákite ítarare Israeltú zaiyóre dóri félaiye, engori report or mazé lok fai. Tobe házir onora Gazar babute ar totally hoito saidde onora asó Gazar mazé ki soler, health ministry report mutabek endilla Gazar mazé endilla 24 gonthar giyé de, 24 gonthar bútore hámlar duara só zon foijjonto endilla Palestinian manúic mara giyé, 40 zon foijjonto gáil óiye, sirif 24 gonthar bútore. Endilla Gazar mazé hondilla gorí hámla goré añára saf gorí buzí farir. Hodún bái 24 gonthar bútore só zon mara zon, 40 zon manúic gáil óiye hoilé Israele hondilla hámla goré, endilla onora bái. Toi endilla lagatar mazé Israel hámla gorónor duara lagatar manúic ókkol mara zar. Ar endilla hár ek torikar manúic ókkol mara zar. Buijjó né? Te ceasefire or endilla hotá hoi bade yó Israel elóti e foijjonto ceasefire or onor foijjonto endilla 870 házar foijjonto Falastini manúic mara giyé. Endilla 2000, 2500 or uore foijjonto gáil óiye ceasefire gorí bade yó. Buijjó né? Kintu onora soó endilla mora body, mora body 776 zon foijjonto mora body recover goijjé ceasefire gorí bade. Ceasefire gorí bade bái, agreement gorí bade Israelor hámlar duara 800 or uore manúic mara zon hoilé, ar endilla 2500 foijjonto manúic gáil on hoilé. Buijjó né bái? Te hondilla, kan, hondilla ceasefire onora báfona. Te endilla ceasefire. Te bái aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te bái onora dua goriba Falastini manúic ókkolla, Sudanor manúic ókkolla dua goriba. Te añára ki gorí faijjum, añára eddur gorí faijjum diri. Te onora video gán share gorí, e hóbor gín oinno bái endilla sai farfan kucíc gorí diba. Añí saitam buli bái, ere hoban hóbor. Ettuwa video banai faittam, ettuwa video mazé bohoma 1 gonta somoi háito. 1 gonta somoi háito, kiyólla ekkán report or mazé miyai zuwai zodi hoi, 5 minit, 4 minit somoi laito, endilla gorí hoitam. Kintu 1 gonta somoi laito. 1 gonta somoi fan, onora 1 gonta somoi hóbor ore añí ki goijjí, eggúa video mazé 20 minit, 25 minit or bútore añí onora explain goijjí. Ar onora to alok alok video bidi mari mari saá no foribo. Uggúa ibár mazé okke diyo, onora hóbor bekkín fúni félai fariba. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, ar beci kome comment goriba. Assalamu alaikum.